Oh, y safonau iaith hyn, maen nhw mor gymleth, ti'n meddwl, sa'n deall nhw. Ond y syniad yw bod neb arall yn deall nhw fyd, ti'n meddwl? Ond beth am gymdeithas yr iaith? Oh, nhw. Oh, ti'n meddwl, nhw'n wastad ar y nôl i eisiau rhywbeth drwy'r amser. Oh, a maen nhw mor serious, ti'n gwybod? Mae popeth yn nhw yn really dead serious. Ond o'ch chi'n arfer bod yn aelod? Wel, yn y 70s, o'n mylodd pawb yn aelod yn y 70s, ond dwi'n nhw. A gweud y gwir, fi oedd y fenyw gynta i fod yn gydeirydd ar gymdeithas yr iaith. Ond oedd beth yn symlach pryd ni, ti'n gwybod? Na gyd o'n i'n hawlio, oedd popeth yn Gymraeg. Wel, beth sy'n wedi newid? Wel, mae pethach wedi symud ymlaen, ti'n gweld, wedi troi cornel. A fel oedd Dafydd Eil yn gweud, mae lot mwy o ei wyllus da eisiau gata Gymraeg nawr, yn dwse? Felly, chi ddim eisiau head-on clash? Oh, na. The art of persuasion. Ti'n cael nhw rownd i ffordd ni o feddwl. Oeddi cymdeithas yr iaith yn rhy ymwysodol felly? Oh, lot rhy agresif, a lot rhy demanding fyd, so chi'n gofyn i fi. Wel, fe driwch chi gyda safonau iaith. Fi'n gwybod, a dylwn o fe gyd nôl i'n wynebu. Ond fi'n treol different approach nawr, fi'n treol apelio at y cwmnïau mawr, a peda hwpo'r Gymraeg lawr gyddfe pobl, ti'n mo? Felly, dim popeth yn Gymraeg? O, bo, na. Ti'n fi di derbyn nawr, ti'n ffili wneud popeth yn Gymraeg i ti, ti'n mo, jyst yn bach, now and then. Beth yw eich cyngor am ymuno a chymdeithas yr iaith? O, pidwch, sy'n eisiau ymuno â militant extremist organisation fel Cymdeithas yr Iaith, os e, gweud y gwir. Fi'n gwybod bod e'n ffresiynol, a fi'n gwybod bod pobl ifanc yn lygo ymuno Cymdeithas yr Iaith, ond so fe'n saff, ta. So ti'n gwybod i le mae fe'n mynd i arwen i ti? Felly, oeddi chi'n neud digon? Fi'n neud yngore, a fi ffili neud mwy na ni. Mae wedi bod yn bleser siarad â chi. Diolch, Betty. Betty? Betty? Sorry, ti'n mwyn drink arall?